Diolch yn ymwyddio. Diolch yn y tîn oedd eto o ddew am y fraint o gael dod Gerdyfron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofel. Teir di'n plith tywallt dy ysbryd arno. I ni gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 96. Y nodded gras y nef wynebwn ar y byd, nid ofnwn ei drallodio nef na'i demtasiynau gyd. 96 ni aros ar ein heistedd. Bydd yn darlleniad o ail epistol Pedr, y benod gyntaf. 2 Pedr, y benod gyntaf ac yn dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Seimon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist, at yr rhai a gawsant gyffelib werthfawr ffydd a ninnau trwy gyfiawnder ein Duw ni a'n hachubwr Iesu Grist. Gras i chwi a thangnefedd aml her trwy adnabod Duw a Iesu'n harglwydd ni. Megis yr rhoddes ei ddiwiol allu ef i ni bob peth a berthyn i fywyd a diwioldeb trwy adnabod ef yr hwn a'n galwodd ni i ogoniant a rhinwedd. Trwy'r hyn yr rhoddwyd i ni addewidion mawr iawn a gwerthfawr, fel trwy'r rhai hyn y byddech gyfranogion o'r diwiol anian wedi dianc oddi wrth y llygredigeth sydd yn y byd trwy drachwant. A hyn yma hefyd, gan roddi cwbl ddiwydrwydd, chwanegwch at eich ffydd rinwedd ac at rinwedd wybodaeth, ac at wybodaeth gymedrolder, ac at gymedrolder amynedd, ac at amynedd ddiwioldeb, ac at ddiwioldeb garedigrwydd brawdol, ac at garedigrwydd brawdol gariad, can os yw'r pethau hyn gennych ac yn aml hwynt,
y maent yn peri na byddwch na segur na di-ffrwyth yng ngwybodaeth ein harglwydd Iesu Grist. O blegyd, yr hwn nid yw'r rhai hyn ganddo, dall ydyw, heb weled ymhell, wedi gollwng dros gof ei lanhau o ddiwrth ei bechodau gynt. Oherwydd paham yn hytrach frodyr, byddwch ddiwyd i wneithur eich galwedigedd a'ch etholedigaeth yn sicr, canis tra fyddwch yn gwneithur y pethau hyn, ni lithrwch wi ddim byth. Canis felly yn helaeth y trefnir i'ch wi fynediad i mewn i dragwyddol deyrnas ein harglwydd a'n hachubwr Iesu Grist. Oherwydd paham nid esgelisaf eich coffau bob amser am y pethau hyn, eich bod yn ei gwybod ac wedi eich sicrhau yn y gwirionedd presennol. Eithir yr ydwyf yn tybied fod yn iawn, tra fyddwyf yn y Tabernacle hwn, eich cyffroi chwi trwy ddwyn ar gof i chwi, gan wybod y bydd i mi ar y frys roddi fy Tabernacle hwn heibio, megis ac yr hysbysodd ein harglwydd Iesu Grist i mi. Ac mi awna fy ngorau hefyd, ar allu ohonoch bob amser, ar ôl fy ymadawiad i wneithur coffa am y pethau hyn. Canis nid gan ddilyn chwedlau cyfrwys yr hysbysom i chwi nerth a dyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, eithir eich wedi gweled ei fawredd ef a'n llygaid. Canis efe adderbyniodd gan Dduw, dad, barch a gogoniant, pan ddaeth y cyfryw lef ato oddi wrth y mawr agorol o goniant. Hwn yw fy annwyl fab i yn yr hwn yn bodlonwyd. A llef yma, yr hon a ddaeth o'r nef a glywsom ni pan oeddem gydag ef yn y mynydd sanctaidd. Ac yma gennym air sicrach y proffwydi. Yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno, megis ar ganwyll yn llewyrchu mewn lle tywyll, hyd o'n i wawrio'r dydd, ac o'n i chodo'r seren ddydd yn eich celonnau chwi. Gan wybod hyn yn gyntaf, nad oes un broffwydoliaeth o'r ysgrythyr a o ddehongliad priod, canis nid trwy y wyllus dyn y daeth gynt broffwydoliaeth, eithir dynion sanctaidd Duw a lefarasant megis y cynhyrfwyd hwy, gan yr ysbryd glân. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy rheiddiannau a trwy perffeithrwydd a chyfiawnder, trwy bywyd a marwolaeth dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, does dim un ffordd arall i ni yn gallu dod o'r flaen. Dydyn ni ddim yn gallu dod trwy ein crefydd, trwy ein enw ein teulu ni, trwy ein gweithredoedd ni, ond i ni yn dod yn unig ac yn llwyr trwy'r hyn a ddarparodd yr arglwydd Iesu Grist ar ein rhannu. Ac i ni yn llawenhau felly am y ffordd agorwyd ar ein cyfer ni, ffordd sydd yn peri ein bod yn gallu dod i'th bresenoldeb, yn gallu dod o flaen o'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o'r ras, ac yn gallu dod yn mawl a'n deisyfiadau. Ac i ni yn felly diolch i ti am yr holl fendithion sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch ein bod yn gallu dalw di yn dad, a fod wedi addo ein cadw ni, ac felly ni'n gallu pwyso arno ti, yn gwybod y byddi di yn ein cadw ni tan bydd ffydd yn troi yn olwg. I ni'n diolch felly o Dduw am yr ffydd hwnnw rwy ti wedi rhoi i ni bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist, ar ei rinweddau ef yn unig. I ni yn diolch i ti am groes, i ni yn diolch i ti am yr gwaed a lifodd ar y groes, sydd yn ein golchi ni yn wynach na'r eira. I ni felly yn gofyn i ti o Dduw, i'n helpu ni i fyw bywydau fel ac y dylsym, i fyw bywydau sydd yn dy ogoneddu di. A byddwn ni yn ymwybodol o Dduw, ein bod yma i dy ogoneddu di, i fwynhau dy bresenoldeb o Dduw yn yr oedfa, yn ystod y dydd, wrth i ni fynd a dod, wrth i ni fynd i'r gwaith, wrth i ni ymlacio. Mae ein pwrpas yn y byd yma yw i dy ogoneddu di ac i fwynhau dy bresenoldeb. Gad i ni felly brofi hynny o'r newydd yma yn ystod yr oedfa, y cawn fwynhau dy bresenoldeb ac hefyd o Dduw a byddi di'n ei nerthu ni i dy ogoneddu di. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno yr oedfa a'r holl y ddydd i ddofal di, ni'n cyflwyno dy blant ar hyd a lled y wlad. I ni'n gweddio byddi di yn bendithio dy blant. Y bydd yna rhesymau i ni lawenhau hyd yn oed heddi i weld pobl yn dod o dywyllwch i oleuni. Y cawn glywed am ryw le o Dduw yn ein gwlad ni. Y bydd na ryw cyffyrddiad, y bydd na ryw fendith yn dod. Y bydd na rai yn gallu tystio ei bod wedi profi y tywalliad mawr o'r ysbryd glân.
O Dduw, gad i ni brofi hynny yma yn yr oedfa. Gad i ni brofi wrth i ni ganu dy glodydd, o Dduw, falle mewn rhyw linell o'r emyn, yn ystod y weddi wrth i ni ystyried dy air di. Mewn un brawddeg, o Dduw, i ni'n gwybod, rwyt ti'n gallu dod lawr a symud yn sydyn ac yn gallu trawsnewid yr holl oedfa, yn trawsnewid bywyd cyfan. Felly o Dduw, rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Tyrd i'n plith, diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg, cadwa yr un drwg i ffwrdd, bendithiau'n hamser yma nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ganu Emynau 250, Tyrd ysbryd sanctaidd, rho dy wawr, datgyddiad ddyfnion, bethau diw. 250, gawn ni sefyll i'w chanu.
Testyn o ail epistol Pedr, y benod gyntaf ac adnod 19. 2 Pedr, penod 1, adnod 19. Ac mae gennym air sicrach y proffwydi. Yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno, megis ar ganwyll yn llewyrchu mewn lle tywyll, hyd o'n i wawrio'r dydd, ac o'n i chodo'r seren ddydd yn eich calonau chwi. Nawr ar ddechrau yr flwyddyn newydd, mae e'n gyfnod nodedig i bawb. Pwy bynnag i ni, mae e'n rhywbeth arbennig, ond yw e. Rhai yn gwneud mwy am yr achlysur, yr awr neu'r funud, pan mae un flwyddyn yn dod i ben ac un arall yn cychwyn. Pobl yn rhoi pwyslais arbennig i ddathlu. Ni'n gweld llawer yn dydyn ni yn dod at ei gilydd ac yn ymddwy mewn ffyrdd gwahanol iawn. Dros ben llestri bydd yr rhai'n dweud, ac yn ymddwy mewn ffordd nad ydyn nhw ar unrhyw noson arall o'r flwyddyn, ac yn dathlu ac yn gweld bod yna rhywbeth arbennig am yr cyfnod. Ond hefyd mae'r mwyafrif siŵr o fod yn meddwl fod e'n rhyw ddechrau o'r newydd ac yn creu rhyw addunedau diri, yn wneud rhyw addewidion i geisio gwella neu newid rhyw batrwm bywyd. I ni'n clywed am hynny, ac os ych chi'n dysgu mewn ysgol yn aml iawn, gwersi cynta'r dechrau Ionawr fydd rhyw ysgrifennwch gyfres o addunedau a byddech chi yn ei wneud neu beth bynnag ac yn trafod pethau hynny. Pethau ni'n meddwl y gallwn ni gwella amdanom ein hunan. Ond beth bynnag yw ein barn am y cyfnod ac effaith a pa mor nodedig yw y cyfnod, mae yn gyfnod lle falle dylsen ni ystyried cymeryd cyngor gan rai. Falle petai hwnna'n rhyw arfer newydd. Petai ni'n gallu perswadio pobl i fod yn fwy parod i gymryd cyngor. Hwna falle yn anoddach, achos pan ni'n gwneud addunedau, ni sydd yn penderfynu beth yw'r adduned, beth yw'r addewid, ac unrhyw beth dwi'n credu y gallai i wneud. Ond dychmygwch beth tawn ni'n gallu dweud, wel am gyfnod, dechrau cyfnod newydd, dechrau blwyddyn newydd, beth am i ni gymryd cyngor? I oedi am eiliad a meddwl, a ydyn ni mor gywir wedi'r cyfan. Mae yna rhywbeth tebyg iddo fe ar maes addunedau. A ydyn ni yn gwneud yn iawn, achos dyna beth yw adduned. Ni wedi penderfynu nad ydyn ni wedi bod mor dda ag yr oeddwn ni yn ei ddychmygu, ac felly am newid rhywbeth yn ein bywydau ni. Ond beth tawn ni'n dweud, beth am i chi gymryd cyngor? I oedi ac meddwl, beth mae fy mywyd i fel? Ydw i yn byw fel ag y dylswn ni? A ydw i'n dilyn y llwybr cywir? Mae'r ysgrythyr yn rhybuddio, nid yw'r adnod yma'n gyfarwydd i ni. Diarhebion 14, adnod 12. Y mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Dyna'r sydd yn wir am y mwyafrif, ffordd sydd yn ymddangos yn iawn. A dyma'r broblem, dyw pobl ddim yn fodlon ystyried, a yw fy ffordd i yn anghywir. Pobl crefyddol yn ein gwlad ni. Dychmygwch beth awn ni'n dweud hyn wrthyn nhw. Ystyriwch, a yw eich crefydd chi yn grefydd gywir? A ydw yn iawn? Ac yr ateb yn syth, fydde wrth gwrs i fod e. Dwi ddim yn gwneud dim drwg i neb arall. Dwi'n mynd i'r capel ac mae popeth yn iawn. Ond dyna fe fydde ateb pobl crefyddol. A beth yn fodlon mentro dweud, falle dydw i ddim yn iawn wedi'r cyfan. Falle fod y mywyd i wedi bod yn anghywir o'r cychwyn. Ond pryn yw'r bobl fydde meddwl hynny. Ond ar ddechrau flwyddyn fel hon, ond i fydde yn hyfryd, petai na rai yn fodlon ystyried. Beth am i fi gymryd cyngor gan rywun? Efallai nad ydw i mor iawn wedi'r cyfan. Mae'r Beibl yn disgrifio'r byd fel lle tywyll iawn, o ganlyniad pechod yn dod i'r byd ar ddechrau'r hanes yn Genesis, yn dweud sut dath dallineb o ganlyniad pechod. Tywyllwch dros enaid dyn. Nid yw dyn yn deall nac yn gweld yr hyn a wnaed Duw trosom. Dyma'r brif peth. Mae pechod wedi dod mewn i'r byd, ond nid y pechod ni'n sôn amdano gan amlach, gan fwyaf. Y prif achos pechod a'r cwymp yw mae wedi torri'r berthynas â Duw. Dydyn ni ddim yn deall Duw.
Dydyn ni ddim yn gallu weld e, na'i ddeall e, na'i ymgyffred e. Felly am gyngor sydd yma, i chi ystyried gair Duw, i aros am eiliad y gwrando. Dyma'r adnod am ac y mae gennym air sicrach y proffwydi, yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno. Dyna i chi gyngor. Peth da yw i chi wrando ac i ddal ar y gair yma. I cael gafel ar y gair, i ystyried y gair, i wrando yn y lle cyntaf. Ond dyna'r peth anoddaf oll, i gael pobl i wrando ar air Duw yn y lle cyntaf. Sôn am i ystyried ac i fyfyrio arno, ac i feddwl beth sydd gan yr gair yma i ddysgu mi, ond o leia petai na rai yn cymryd cyngor i wrando ar air Duw. Wel, hoffwn ni'n gyntaf a edrych beth mae'r Pedr yn disgrifio fel tywyllwch sydd yn y byd, ac yn ail goleini yr efengil ac yn olaf i ddal arno. Wel, yn gyntaf, tywyllwch y byd. Wel, mae'n ddarlun digon cyfarwydd, ond chydig wythnosau nôl, dwi'n mynd siŵr sawl wythnos yn ôl oedd hi, roedd yr eira wedi syrthio. Chydig o eira, ple dwi'n byw ar fynydd Caerffili, ac chydig bach o eira oedd yna'n digon eira i bara am tua 2 wythnos, neu pythefnos o leia. Ond beth ddigwyddodd fe ddath yr hew hefyd. Felly roedd yr eira a'r hew wedi troi'n galed iawn ac yn llithrig tu hwnt. Gwmpas y tŷ ac yn sicr ar y mynydd ar llwybr cerdded, lle dwi'n mynd ar cwn allan am wag. Ond un bore, pan o'n i'n mynd ar cwn cyn mynd i'r gwaith, mi roedd hi'n dywyll. Wastad yn dywyll, mae angen i fi wisgo torch ar fy mhen. Does dim goleadau stryd, yn sicr dim amser yna'r bore, dwi'n mynd i troi ymlaen am ryw reswm, mynd i diffodd tua 2 gloch y bore, ac felly mae'n andros o dywyll. Ond roedd hi'n glawio'n drwm hefyd erbyn hynny, roedd yr hew yno, dal yno, ond oedd y glaw wedi dechrau dod, ond hefyd roedd na niwl drwchus. Pan dwi'n edrych mas o'r ffenest, o'n i'n meddwl, dwi'n gallu gweld dim. Pan nes i allan trwy'r drws cefn, roedd hi'n glawio, roedd hi'n dywyll, roedd hi'n andros o oer, ond hefyd roedd yna niwl. Doedd ni prin yn gallu gweld fy llaw o fy mlaen. Ond ar y torch, wel, peta ni'n pwyntio torch lawr, oedd ar ym hen i'n pwyntio at y llawr, oedd yn rhywfaint o help yn gallu goleio fy nrhaid o leia. Ond gyda'r niwl oedd yn neud e fel blanced wen. Roedd hi'n anodd iawn cerdded. Roedd hi wirioneddol yn anodd yn mynd o gam i gam ac yn meddwl beth sydd o fy mlaen. Wel, nes i feddwl am y byd sydd ohoni. Pobl yn mynd o gwmpas i bywydau, rhywbeth tebyg i hynny. Yn cerdded yn y tywyllwch ac yn mynd o ddydd i ddydd yn ymdrechu i byw ei bywydau yn y byd ac yn triol ei gorau, does dim cwestiwn am y peth. Ac efallai, fel yr adnod darllen o'n i o ddiarhebion, yn meddwl ei bod nhw'n llwyddo, ac maen nhw'n gwneud penderfyniadau, maen nhw'n gwneud dewisiadau, maen nhw'n meddwl sydd yn ddoeth, ar sail yr hyn maen nhw'n meddwl sydd orau. Mae e fel fi ar y mynydd. Mi roeddwn ni'n gwybod y llwybr. Mi roeddwn ni'n gwybod y ffordd. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd lawr y llwybr, dwi'n agor y glwyd. Dwi'n mynd ar hyd y pafin am tua 20 llath ac yna dwi'n troi'r chwith. Wedyn dwi'n mynd trwy lawr step sydd mynd heibio'r clwyd a dwi'n mynd ar lwybr arall am tua 100 llath cyn mo fi'n dod at glwyd arall. Wedyn dwi'n mynd trwy gardd cefn rhywun sydd yn rhan o'r daith. Ac yna dwi'n mynd trwy'r maes golf, ac yna dwi'n mynd trwy fyna, ac dwi'n gwybod bod rhaid fi troi'r chwith, ac yna dwi'n gallu mynd lawr, a dwi'n gwybod yr holl beth. O, mae'n anoddach pan mae'n dywyll, mae'n anoddach pan mae'n niwl, ond o leia roeddwn ni'n gwybod rhywbeth. Petawn ni wedi cymryd un troed yn anghywir, bydde fe wedi bod yn drychinebus. Byddwn ni'n gwybod ble fydden ni wedi mynd. Byddwn ni'n gwybod pa ffordd i droi. Ond roedd rhyw syniad. A dyna sut mae rai pobl yn byw. Maen nhw'n defnyddio eu cof nhw, o'i magwraeth nhw, ac maen nhw'n trio meddwl, beth sydd ddoethau fi wneud na? Beth oedd mam a dad yn wneud? Neu beth oedd y mrawd neu y chwaer yn wneud? Ac yna maen nhw'n penderfynu, fi'n credu, dyma beth o'n i'n dieddol o wneud, a dyma'r penderfyniad fi'n wneud. Ac maen nhw'n meddwl, dyna sydd orau. Maen nhw wedi penderfynu beth sydd orau wneud. Falle ble maen nhw'n mynd i'r coleg? Pa swydd i fynd amdano?
Beth i wneud ar y penwythnos? Pa glwb nos dylen nhw fynd? Pa dafarn dylen nhw fynd i feddwi ynddi? Neu beth bynnag yw e? Y ble sydd orau cael paned o de, falle, bore di Sadwn? No Sadwn yn wahanol, neu rhywbeth gwahanol. A maen nhw'n gwneud i penderfyniadau o ddydd i ddydd. Ond mae fel rhywbeth o dywyllwch o'i cwmpas nhw. Ond maen nhw'n meddwl, cyn bellaf fy mod i'n gallu gwneud rhyw benderfyniad sydd yn fy modloni fi a fy mod i'n ddigon saff ar y pryd. Dyma yw'r broblem. A maen nhw yn y tywyllwch yma. Maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd, o benderfyniad i benderfyniad, a nhw sy'n penderfynu beth sy'n gywir. Falle mynd yn ôl traddodiad, falle mynd yn ôl dewisiadau rhieni, falle mynd yn ôl be maen nhw eisiau gwneud. Cymysgwch o'r holl beth. Ac maen nhw'n dyfalu beth sydd o'r wneud. Mynd am swydd. Maen nhw'n gwybod os yw'r swydd na beth doedd ei fynd amdano, ond maen nhw'n meddwl, mae'n ticio mwyafrif o'r bocsys a fe driau fe. Gweld sut eithi. Ble i fyw? Maen nhw'n penderfynu ble i fyw. Dyn nhw'n siŵr. Ac felly does dim sail dyn nhw. Maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd yn y tywyllwch, ddim yn gwybod beth sy'n o'r wneud, ac os maen nhw'n cael plant, sut i fagu'r plant, beth ddylen ni wneud, beth i cyflwyno'r plant tuag ato, pa fath o bethau fwynhau, gwersi nofio, pob math o bethau. Gymaint o benderfyniadau, ond mae yna rhyw dywyllwch. Dyw pobl ddim yn siŵr os maen nhw'n wneud yn iawn neu beidio. Maen nhw'n dyfalu hanner mwyafrif yr amser. Beth i ni'n gweld yn y byd? I ni'n gweld y byd yn y fath gyflwr ag iriwi gan ei bod yn dod at ei penderfyniadau ei hun. Os am gredu mewn Duw, fe ddaw aidd am cyniaethau ei hun, o sut Duw y mae am addoli, ond ydyw hwnna'n wir. Os yw rhywun am fod yn gryfyddo, oherwydd o mam a dad yn gryfyddo, maen nhw'n mynd i benderfynu pa fath o grefydd maen nhw eisiau dilyn. A pa fath o gapel maen nhw eisiau mynd iddi. Os maen nhw eisiau'n traddodiadol, neu os nhw eisiau'n mwy o fywyd yno fe, jwmpa lan y lawr, neu beth bynnag, maen nhw'n penderfynu. Ac os yn gwneud proffesi dyn nhw yn y byd efengyloedd, maen nhw'n penderfynu i hunan sut fath o le maen nhw'n teulu ymlaen fwy o gyffyrddus. Dwi wedi gweld rai pobl yn penderfynu gan bod rhywun ddim wedi siarad yn nhw ar ddiwedd yr oedfa, maen nhw'n penderfynu dim dyna'r capel i fi. Maen nhw'n beirniadu'r capel yn syth, maen nhw'n mynd i rhywle arall. Pob math o resymau, maen nhw'n dod i'r casgliad beth sydd yn siwtio nhw. Maen nhw'n penderfynu ar eu crefydd nhw, ar eu Duw nhw. Duw fydd yn caniatáu iddynt wneud yr hyn y mynant i'w wneud. Mae rhaid gofyn, ar sail beth y daw dyn at ei penderfyniadau? Beth sydd yn penderfynu? Beth yw'r sail? Does gan o ddim awdurdod ar wahân efallai i farn y teulu neu barn y mwyafrif. Ond nid yna yw os ych chi'n siarad â unrhyw un, ych chi'n gofyn nhw, pam benderfynwch chi mynd i fyw fyna? Pam benderfynwch chi wneud hyn a'ch plant? Pam ych chi wedi cyflwyno hwn i'ch plant? Pam ych chi'n gwrando ar hwn? Pam ych chi'n edrych ar y peth yma? Pam ych chi'n mynd allan ar nos Wener? Pam ych chi'n mynd allan ar nos Sadwrn? Pam ych chi'n mynd i'r wlad honno i ar eich gwyliau? Pam ych chi'n gwneud yn y llall? A chi'n dod ar holl fywyd mewn at ei gilydd a'n gofyn nhw, ar y sail beth i chi'n gwneud eich penderfyniadau? Pam i chi'n mynd i capel? Pam i chi'n mynd i'r cwrgweddi? Pam i chi'n canu emynau? Pam i chi ddim yn canu emynau? Ac allech chi fynd ymlaen ar holl penderfyniadau bywyd. Ar hyn allech chi ddweud am bawb. Does dim sail. Does dim awdurdod. Yr unig awdurdod yw hyn. Yw falle y mwyafrif yn meddwl fel hyn. Neu fel hyn ges i fy magu. Ond yr hyn y dywed Pedr. Mor gadarn, mor sicr yw safle'r Cristion. Fe roddwyd goleuni trwy air Duw i ni, siaradodd Duw a ni, fe oleodd ffordd. Dyna be mae Pedr yn dweud. I ni'n gallu dweud mor sicr. Dyna pan mae pobl yn mynd braidd yn rwystredig gyda ni pan ni'n siarad â nhw. Achos ni'n gallu dweud wrthyn nhw, mae hwnna'n anghywir. Falle byddwn ni'n mynd dweud mor uchel, mewn sgwrs i ni un. Ond pan i chi'n dweud wrthyn nhw, na, mae hwnna'n anghywir. Chi'n gweld nhw'n meddwl, pwy wyt ti dweud y fath beth? Ond dwi'n dweud wrthyn nhw, mae'n anghywir gan fod Duw yn dweud i fod yn anghywir.
Ond nid yw'r byd yn gallu dweud na, achos does ganddyn nhw neb i ddweud wrthyn nhw bod rhywbeth yn anghywir. Ar wahân i'r mwyafrif ar y pryd, neu mam a dad, neu brawd neu chwaer, neu be maen nhw'n meddwl sydd yn anghywir a'i pheidio. Ond does dim awdurdod ganddyn nhw. Ond edrychwch ar y Cristion, mae gan Cristion y fath awdurdod, y mae Duw wedi goleio'r ffordd i ni. Mae e wedi dangos i ni beth yw ei wyllus e. Rhoddodd e bopeth angenreidiol i ni fedru teithio trwy taith bywyd, yr holl ffordd at lan yr afon. Tan y byddwn ni'n camu o fyd amser i dragwyddoldeb. Mae'r cyfan yma i ni, bob penderfyniad, ble dwi'n byw hyd yn oed. Mae'r cyngor yno yng Nghaerdyw, pan ni'n gweddio am arweiniad, mae yno fe fi Duw yn ein harwain ni ac yn dangos i ni, a mae yna gan llawiau digon clir. Dydw i ddim yn mynd i fyw 2 awr i ffwrdd o Gapel Ffyddlon, os dwi'n gallu dewis. Wrth gwrs, os nad os dewis dyn ni, yna mae rhaid ni feddwl am rhywbeth arall. Ond wrth gwrs, mae penderfyniadau fel hyn yn digon clir. Mae yno, mae Duw wedi rhoi ei air i ni. Mae'n rhoi gair i ni sut i ni'n fagu'n plant ni. Mae wedi rhoi gair i ni sut i ni fod i wneud yn dewisiadau, beth ni'n neud nos Wener a beth ni'n neud nos Sadwrn. Mae'r holl beth yno, mae wedi dweud fe fyddai'n eich arwain chi. Mae wedi goleio'r ffordd i ni. Mae wedi dweud wrth ni pethau sydd yn anghywir, yn blwmp ac yn blaen, mae'n rhyfedd sut nad yw hwn mor dderbyniol. Mae'n anerbyniol heddiw i ddweud bod rhai pethau yn anghywir. Ond mae Duw wedi dweud wrth ni, mae yna bentwr o bethau yma yng Nghaerdyw mewn du a gwyn pan mae rhywbeth yn anghywir. Ond mae hyd yn oed Cristnogion, pobl sy'n profesu fod yn Cristnogion, gael bwysleisio, yn dadlau yn erbyn Nghaerdyw. Ond mae Duw wedi dweud yn eglur i ni. Ac y mae gennym air sicrach y proffwydi, yr hwn da, gwnewch fod yn dal arno, megis ar ganwyll yn llywyrchu mewn lle tywyll. Hyd o'n i wawrio'r dydd, ac o'n i chodo'r seren ddydd yn eich calonau chwi. Yr oedd Duw wedi datguddio ei air, yr efengil, Iesu Grist, i'r apostolion. Fe nath hynny trwy proffwydi. Mae wedi datguddio i'r apostolion. Yr oedden nhw'n gallu tystio i wair, darllenwch gweddill y benod. Yr oedden nhw yn gallu tystio i air Duw wedi profi ohono. Yr oedd Duw wedi datguddio ei air mewn ffordd mor amlwg, mor glir. Oedd yn atgoffa nhw, oedd i ddewon yno yn gwybod fod Duw wedi siarad gyda proffwydi. Roedd hwn yn bwysig i'r iddewon yno ar y pryd. Achos roedd Pedr yn gwybod y gymaint o bwyslais roedd yr iddewon yn rhoi ar y proffwydi. Mae Pedr yn dweud wrthyn, mae Duw wedi siarad trwy'r proffwydi. Mae wedi siarad trwy ni hefyd, yr apostolion. Mor gadarn y doedd y gair a roddwyd i'r proffwydi yn yr Hen Testament, ac yna am sicrwydd pan ddath Iesu Grist a gwireddu'r cyfan. Mae wedi dangos i ni, do proffwydwyd amdano, yna fe ddath e. Cyflawnodd e'r holl proffwydolaethau. Am wirthiol, am gadernid, am air sicr, ac yna am ddatganiad, adnod 17 ac 18, canes e fe a dderbyniodd gan Dduw dad barch a gogoniant pan ddaeth y cyfryw lef ato oddi wrth y mawr a gorol o goniant. A dyma oedd y datganiad, hwn yw fy annwyl fab i, yn yr hwn ybodlonwyd. A'r llef yma, y hon a ddaeth o'r nef, a glywsom ni, pan oeddem gydag ef ar y mynydd sanctaidd. A be mae Pedr yn dweud yw hyn? Mae Duw wedi siarad yn un tystio i hyn. Mae wedi dweud, hwn yw fy annwyl fab, a dwi wedi fy modloni ynddo fe. Ac felly mae e mor gadarn yn diwedd, mae mor sicr. Os ych chi'n teimlo'n simson ambell waith ac yn meddwl, drychwch arno ni, ni'n edrych mor wan yn dydyn ni. Ond dydyn ni ddim yn wan, achos ar amrantiad fe all pethau newid. Pan fi Duw yn penderfynu tywall ei lan ysbryd, all y lle yma lenwi a gorlifo. Mae yna ddigonedd o Gymru Cymraeg yma yn y ddinas, yn y brif ddinas, 50-60 mil. A fe fydd angen iddyn nhw rhyw ddwrnod, os fi Duw ar waith yn rymys, fe fydden nhw eisiau gwybod ble gael glywed gair Duw yn cael ei bregethu. Ac felly dyna chi sicr, fe geith ei bregethu fan hyn, os fi Duw yn rhoi nerthyn i baran ffyddlon. Mae e mor sicr. Mae Duw wedi siarad trwy'r proffwydi. Mae wedi siarad, mae'r apostolion wedi tystio ac yn gallu dweud ei fod wedi datguddio yr arglwydd Iesu Grist sydd yn nhw. Ac mae Duw y Tad wedi dweud, hwn yw fy mab, ac dwi wedi fy modloni ynddo fe.
Mae mor gadarn. Gai ofyn ydych chi o'r diwedd wedi dod i weld, falle bod eich sefyllfa chi ddim mor gadarn, pobl sydd yn y byd, falle rhywun sy'n gwrando, sydd yn cael trafferth neu penderfyniadau, be ddylen ni wneud. Sa'n gwybod sut mae'r byd yn byw. Mae'n anodd yn diwedd. Mae'r rhaid i dod lan y gofyn cyngor i fi, ambell waith ddim yn aml, ambell waith i gofyn cyngor, be ddylen ni wneud, falle materion ariannol, moeso, pob math o bethau. A dwi'n edrych yn hwnnw, dwi ddim yn gwybod pa gyngor i roed i'r byd ar wahân i troi nhw at yr efengyl. Does dim ateb. Dwi ddim yn gwneud synwyr. Dyw moesau'r byd ddim yn gwneud synwyr. Pwy sy'n penderfynu beth sy'n iawn neu beidio yn y byd? Sut ych chi'n gallu dweud wrthyn nhw beth sy'n iawn? Mae yna gymaint o dwyll yn y byd, mwyn wneud arian, mae rhaid chi dweud celwydd mor aml. Ond y bob tro ni'n dod nôl fan hyn, ond fedrai ddim helpu chi gyda'r cyngor i chi eisiau gwybod, ond mae hyn fedrai ddweud wrthych chi, dyma beth mae gair Duw yn dweud. Mae mor glir, mae mor sicr, mae mor syml. Mae mor bir, mae mor sanctaidd. Mae'n gysur i'r Cristion, hyd yn oed pan ni'n teimlo'n wan. Mae'n eich chi mor gadarn. A mae Duw wedi siarad gyda'r proffwydi, mae wedi siarad gyda'r apostolion, mae wedi dweud ei hun, dyma fy annwyl fab. Mae mor gadarn. Ydych chi o'r diwedd wedi dod i weld, na allwch chi ffeindio'ch ffordd yn y niwl, a'r glaw, a'r tywyllwch. Dydych chi ddim yn gwybod yr hyn dylsech chi wneud. Yn y tywyllwch am fywyd, ond chi hefyd yn sicr yn y tywyllwch am farwolaeth ac am dragwyddoldeb, chi ddim yn gwybod beth i'w wneud. Gai ofyn i chi, ydych chi'n gwybod sut i fyw? Dyna chi gamp, mae'n andros o anodd. I wybod beth i'w wneud, pa benderfyniadau wneud. Allai ddweud hyn i chi, mae'n gymaint o gysur i'r Cristion, pa mae'n gallu troi at air Duw. Achos chi'n gwybod fod e'n iawn. Ond i'r byd, ydych chi'n gwybod beth dylsech chi'n neud? Ydych chi'n gwybod sut i farw? Gai ofyn y cwestiynau i chi. Ydych chi'n gwybod sut i farw? Falle nad ydyn ni wedi troedio'r ffordd yn ni eto, ond mae'r Cristion yn gallu dweud, dwi ddim wedi brofi fe to, ac mae'n rhywbeth mawr, ac mae'n rhywbeth sydd yn codi i'r galon giro chydig bach yn gyflymach, achos i ni ddim wedi troedio'r ffordd yna blant, ond yr un beth mae'r Cristion yn gallu dweud yw hyn, mae yna ddewid yng ngair Duw, fe fydd yna gyda ni. Mae wedi dangos i ni sut i farw. Dyma beth mae Beibl yn dweud, dysga hwn y ffordd i fyw a y ffordd i farw. Ond dyw'r byd ddim yn gwybod sut i farw. Does dim hawl dyn nhw gwybod sut i farw, achos does dim awdurdod ganddyn nhw. Ond i'r Cristion mae yna. Falle bod yna rhai sy'n gwrando, dydych chi ddim yn gwybod sut i gael yr heddwch y mae eich enaid yn deheu amdano. Ond nid yna ddarlun o'r byd yn chwilio am heddwch. Chi'n gweld rai pobl yn gorfod teithio'r byd am flwyddyn. Pam bod nhw'n gwneud hynny? Dyn nhw ddim yn fodlon a bywyd cyffredin. Rhaid mynd allan ac arbrofi. Chwilio ei hunan. Dod i ddysgu mwy amdana fi. Maen nhw'n dweud, na dermed dwi erioed wedi deall. Achos dyn nhw ddim wedi dysgu dim amdano'n hunan erbyn y diwedd. Achos petawn nhw wedi, fydden nhw'n troi at Grist. Achos dyn nhw'n gweld y gwacter. Ond mae'r byd fel bethau nhw'n chwilio am rhywbeth trwy'r amser i lenwi yr gwacter ofnadw yma sydd yn yr enaid, sydd yn y galon. Ond i chi ddim yn gwybod sut gallwch chi ddelio gyda'r gwacter yna a'r faich yna, dydych chi ddim yn gwybod. Gai ofyn oes yna un yn gwrando sydd wedi cymryd yr her i ni wedi rhoi yn ddiweddar, eich bod wedi gweddio byddai Duw yn agor llygaid eich enaid i weld eich pechod, i weld eich angen am Grist. I ddangos y tywyllwch i chi ynddi? Wel, os yw hynny'n gywir, os ych chi wedi gweddio hynny, os o'r diwedd ych chi wedi dod i weld, dwi yn y niwl. Dwi yn y tywyllwch. Allai ddweud hyn wrthoch chi. O'n i bai fy mod i'n gwybod ble o'n i'n mynd. Petawn ni wedi cymryd un tro anghywir, byddai wedi bod yn erchyll. Byddai ni wedi gallu mynd i bob math o lefydd ar y mynydd yn y tywyllwch yn y niwl. Ond dyna beth yw bywyd, y mae pobl yn gwneud penderfyniadau ac yn arwain nhw ar hyd rhyw daith. Ond mae'n mynd â nhw mhellach ac ymhellach i ffwrdd o'r gwirionedd. Ond os ych chi wedi gweddio, efallai bod yna rhywun sydd yn gwrando o'r diwedd wedi dod i weld ei bod nhw yn y picil fel petai, yn y tywyllwch, yn y niwl. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn gloi yn ail felly. Goleini'r efengyl, dyna mor hyfryd pan ych chi yn y niwl.
Pan i chi yn y tywyllwch, pan i chi ddim yn gwybod pa le i droi, pan i chi ddim yn gwybod pa benderfyniad i'w wneud. O, mae yna rhywbeth am oleini yn does na. Gogoneddus yw'r neges yma sydd yn oleini'r efengil. Gogoneddus oedd y neges, y proffwydodd, y proffwydi amdano. Dyma beth sydd yn gysur, dyma beth oedd Pedr yn pwysleisio. Mor ogoneddus oedd y neges gafodd ei proffwydo. Y neges dath yr arglwydd Iesu Grist, y neges oedd yr apostolion yn gallu tystio iddo fe. Mae e'n ogoneddus, neges am deyrnas nefoedd, teyrnas Duw, dyna oedd y darlun. Mae'r Iesu wedi dod i agor y ffordd i deyrnas Dduw. Yr oedd Crist wedi dod i ddelio â natur bechadurus dyn, dyna oedd y goleini. Yr oedd i ddod i ddelio â'n pechod ac i agor y ffordd, i ddangos y ffordd, dyna be nath e. Petawn ni wedi bod yn y tywyllwch yn llwyr ac yna mae mod i wedi gweld fy nghymydog sydd yn berchen rhan o'r tir, mi fydden ni wedi bod â gymaint o ryddhad dangos y ffordd nôl i fi. Chos dwi ar goll. Sy'n mynd o'n waith ar bod ar goll. Ond dyna beth yw'r efengil, y mae'r arglwydd wedi darparu ffordd i ni. Mae'n dangos y ffordd i ni. Fe ddath ei sefydlu'r deyrnas am neges. Nid diweddar hanes oedd iddo gael ei groesoelio. Na, ni'n gwybod, fe ddath ei fyw, fe ddath ei farw, fe gafodd ei groesoelio, ac yna fe atgyfododd e. Ac yna ysgynodd i'r nef, ond mae yna fwy. Yr argaf ni cael fan hyn yw fe ddaw yn ôl. I sefydlu ei deyrnas, i gasglu ei blant ynghyd, mor ddi mae'n edrych nawr, dyna be mae'n trio pwysleisio, am galondid i'r Cristion, ond hefyd i chi sydd yn ceisio, mae mor sicr, ond fe ddaw yn sicrach eto pan ddaw Crist yn ôl. Oedd e fel pethau chi gallu cael camau, yr oedd neges y proffwydi mor sicr. Pethau chi wedi cwrdda Eseia, byddwch chi'n gwybod, dyna chi sicr oedd y gair oedd Eseia. Byddwch chi'n gwrando ar yma'n dweud mae'n arddeliad fan hyn. Mae'n awdurdod fan hyn. Ond yna wrth i Eseia, Jeremia a'r proffwydo. Ac yna, yr oedd hwnna'n ddigon sicr, ond pan gafodd Iesu Grist ei eni yn yr union ffordd y proffwydodd Eseia. Dyna i chi sicr. Oedd yn ddigon sicr cyn. Nawr mae'n sicrach. Ac yna, pan nath Iesu Grist tyfu ac pregethu ac yn gwneud y gwirthiau, roedd yn sicrach to. Ac yna pen dath y disgyblion gydag e. Ac fe nath e ddatguddio i'w heneidiau nhw pwy oedd e. Dyna i chi sicr a sicrwydd a cadernydd gafodd yr apostolion. Ac yna pan datganodd y tad, hwn i'w fanwyl fab. Dyna i chi mor gadarn oedd y peth. Cyna pan dath Pentecost a dath yr ysbryd glân lawr a tywaltodd e lawr. Mae mor sicr, ond dyma beth ni'n deall fan hyn. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. A dyna chi sicr wedyn. Mae pob cam yn sicr. Ond pan ddaw Crist yn ôl, fe fydd y byd yn edrych ac yn gweld pa mor ffôl maen nhw wedi bod. Ond i'r Cristion ni wedi bod yn aros amdano fe. Ac mae gennym hair sicrach y proffwydi. Yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno, megis ar ganwyll yn llewyrchu mewn lle tywyll. Hyd o'n i wawrio'r dydd ac o'n i chodo'r seren ddydd yn eich calonau chwi. Mae yna rhyw elfen fan hyn o'r holl gam. Nawr, pan ni'n dod i gredu, ond yna yn y dydd pan ddaw Crist yn ôl a byddwn ni yn y nefoedd. Mae'r Cristion yn edrych ymlaen at y dydd pan y daw Crist yn ôl. Ond gall wneud hyn gan i'r efengil wawrio ar ei enaid yn barod. Yr unig ffordd y mae'r Cristion yn gallu edrych ymlaen at y wawr o pan ddaw Crist yn ôl yw bod e wedi gwawrio'n barod ar ei enaid. Fod na waith wedi digwydd. Fod yr ysbryd glân wedi agor llygad ei enaid i weld i bechod, ei fod wedi dywys y droed y groes. Dyna beth sydd yn peri y sicrwydd yma, mae'r Cristion wedi bod yna, wedi gweld y goleini. Yr hyn a wnaeth Iesu Grist yn ei le, mae wedi deall e. Bod Iesu Grist wedi rhoi ei ddwylo pur ar led ei fwyne, ac yno fe wisgodd Iesu Grist y goron o ddrain pam ei fwynef, ac yno llifodd ei waed ar y groes. A'r ffynon yma a ffurfiwyd lle golchi'r pob staen pechod ei fwyne. Dyma be mae'r Cristion yn gallu gweld gyda sicrwydd. Dyma pan dath Iesu Grist. Fe proffwydwyd amdano. Am wawr oedd honno ar yr enaid. Dyna yw troedigell gallwch chi ddweud yn y man cyntaf.
pan dath y pethau ma'n real, am oleuni, am ryddhad. Dyna chi ryddhad pan i ni mewn stafell dywyll, methu cymryd cam. Dyna beth oedd e pan o'n i ar y mynydd, falle'r peryg, ddim yn siŵr os oedd na garreg o mlaen i. Ddim yn siŵr os oedd na afon, lle oedd mae yna lwybr bach lle dwi'n cerdded, a mae yna lwybr bach dros afon, ond os ych chi ddim yn gweld llwybr chi yn yr afon. A fyddwch chi'n gallu brifo'ch coes yn rhwydd, achos fyddwch chi'n gallu syrthio mewn. Ond am ryddhad yw petai na oleuni'n dangos y peth i chi, cyn i chi syrthio. Dyna beth yw'r efengyl, ryddhad i'r enaid. Pan i chi'n y fath ryswch, ddim yn gwybod beth i wneud, yn gwrando ar bob math o bethau. Chi'n troi teledu mlaen cyn y Nadolig, a chi'n gweld rhyw oedfa grefyddol, a chi'n meddwl, am be mae'r un yn sôn? A maen nhw'n canu rhyw ganeuon a neu chi deimlo'n rhywbeth neu gilydd, ond does dim neges yna. Falle neges i di wella eich hunan, ond chi di trio gwella eich hunan. A chi'n meddwl, ble mae yna obaith, pwy sydd yn gallu fe helpu fi? Ond am ryddhad i'r enaid, pan gwawri ag oleun i'r efengyl, y seren ddydd, Iesu Grist ar ei enaid. Dyna i chi'r ryddhad mwyaf pan i chi yn y tywyllwch. Ac o'r diwedd mae rhywun yn pwyntio chi tuag Grist. Mae rhywun yn dweud wrthoch chi i ddeffro. Ac chi'n dod i ddeall ac i weld y cynllun a ddaeth Iesu Grist i wireddu. Ac fe ddaeth fel yr addawodd y byddai'n dod, ond hefyd fe ddaw yn ôl fel mae wedi addo. Dyna i chi'r sicrwydd. Ac am fuddigoliaeth, am ogoneddus fydd, pan fydd yn ein casglu ni oll ynghyd. Ond am rybydd i'r sawl sydd dal mewn tywyllwch ac anobaith, y mae'r cyfan yn ei air. Ac o mor sicr yw e, ni ellir neb ei wrtdroes, neb yn gallu newid gair Duw, ei brofi yn anghywir. Does neb yn gallu profi gair Duw yn anghywir. Gan fod na ymaint o oleuni ynddo fe. Mae e mor sicr, mae e mor gadarn. Wel, yn fer i orffen, i ddal arno, grandewch ar yr adnod yma to, ac y mae gennym air sicrach a proffwydi, yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno. Dyna chi gyngor. Megis ar ganwyll yn llywyrchu mewn lle tywyll, hyd o'n i wawrio'r dydd, ac o'n i chodo'r seren ddydd, Crist, yn eich calonau chwi. Os oes yna gyngor angenrheidiol, wel dyma'r cyngor i bob un, Cristion neu peidio. Yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno. I ni'n mynd i ganu mewn ychydig bach. Yr emyn, mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna chi beth sydd yn dda, dyna chi gyngor ar ddechrau y flwyddyn newydd. I chi ddod at un sydd yno yn gallu gofalu, wedi addo gofalu, ac mae wrth law o hyd i wrando cri. Y byd yma'n gallu dweud pob math o bethau, ond dyn nhw ddim na i wrando ar eich cri. Dyn nhw ddim yn fodlon bod yno. Dyn nhw ddim yn fodlon rhoi o'i hamser i wrando nhw chi'n eich cyfyngder. Dyn nhw'n gwybod sut i ateb eich poen chi. Ewch at y meddyg a dweud bod chi'n poeni am eich enaid. Fi dim clemd ar meddyg, beth i ddweud. Dydych chi bod chi'n poeni am dragwyddoldeb, bod chi'n poeni sut dylsech chi fyw i ogoneddu Duw, fydden nhw ddim yn gallu rhoi cyngor i chi, ond dyma un sydd wrth law o hyd i wrando cri, a'r cyngor yw hyn, nesau at Dduw sydd dda i mi, yr arglwydd sydd yr un, maint derfysga'r byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd, y graig ni sifil, y merwr llu, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna'r cyngor. Dyna'r cyngor fyddech chi'n rhoi i'r byd. Nesewch at Dduw. Dyna beth sydd dda i chi. Peidiwch â trafferthu am ddim byd arall. A dyna'r cyngor i'r pobl sy'n proffesu fod yn Gristnogion. Nesewch at Dduw. Yn eich amseroedd tawel, yn yr oedfawn, yn y cwrdd gweddi, yn yr oedfawn, newch y mwyaf bob oedfa. Dyna'r cyngor dylun ni'n rhoi. Dwi'n gwybod beth yw mae'r oes yma hyd yn oed y brais i proffesu, bod ni'n rhoi pwysau ar bobl i ddod i'r oedfa. Alla ddim credu'r fath beth. Wrth gwrs bod ni'n rhoi pwysau ar bobl i ddod i'r oedfa.
Mae'n warth arno ni os nad ydyn ni'n rhoi pwysau ar bobl. Dyma'r lle gorau i chi fod. Mewn oedfa lle mae'r efengil yn cael ei phregethu. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Neu fel mae Pedr yn dweud, yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno. Ar air Duw, ar ei berson ar yr efengil. Cymerwch gafael arno. Mae'r afael sicraf fri, yna ffordd arall o'r oed e. Yr holl gyfoethog Dduw, ei olyd ni leha, diwalla bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr, sy'n fôr i ni, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna chi ddisgrifiad o'r cyngor gorau. Da yw agosau at Dduw. Da yw i geisio fe. Ceisio Duw, nid crefydd nawr, dyd ni'n sôn, newch triwch bod yn fwy crefyddol, na, nesewch at Dduw. Nid ceisio rhyw brofiad emosiynol yn unig, na, ond i geisio'r gwir Dduw, i geisio yr hyn yw Duw, yr hyn a ddywed Duw, yr hyn ar addawodd Duw, i geisio ei fab, i geisio Iesu Grist. Does dim cyngor gwell gallwn roi ar ddechrau blwyddyn. Da yw dal ymlaen, i ddal ein gafael, i wrando, i ystyried, i fynwesu gair Duw. Yr hyn pwysleisio Pedr, pwysigrwydd drwy ein bywydau, i afael yng ngair Duw. Iddo fod fel rhyw fath o dorch, golau yn dangos y ffordd i ni. Dyna chi, mae mor gysurus i'r Cristion, ond diwedd pan ni'n deffro yn y bore, os i ni ddim yn siŵr, troi at Dduw, i alw arno fe, dwi ddim yn gwybod beth sy'n orau fi wneud fan hyn. Rho arweiniad i mi, beth sydd orau. Ac fe fydd yn arwain, ond hefyd mae'n arwain trwy air. Mae popeth yn ei air sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. A dyna'r cyngor, i afael yng ngair Duw. Iddo fod fel goleini yn dangos y ffordd i ni, o'r eiliad y gwawriodd yr efengil am y tro cyntaf ar ein henaid. Hyd y dydd pan y cadarnhawyd y cyfan, pan bydd ffydd yn troi'n olwg, pan y daw Iesu Grist yn ôl yn ogoneddus, i ni osod gair Duw yn flaenllaw, yn bopeth i ni ar hyd taith bywyd. Mae yno i'n harwain ni at Grist, mae yno i'n argyhoeddi ni, i'n cyrryddu ni, i'n rhybuddio ni, i'n harwain ni, i'n calanogi ni. A'r cyngor yw gwnewch y mwyaf o bob cyfle ar ddechrau flwyddyn. Gweddiwch y bydd eich rhagfar naturiol yn diflannu ac y cewch eich goleuo. Dyna'r weddi, dyna'r faich sydd fan hyn. Da yw cymryd gafael ar Dduw, ar ei air ac ar Iesu Grist. Dyna'r cyngor. Os pa gyngor byddwn ni'n rhoi i rywun ar ddechrau flwyddyn? Ceisiwch Grist. Darllenwch ei air. Dilynwch y canllawe, dilynwch yr efengil. Ewch at ei air, gwrandewch ar ei air. O mae mor sicr fe ddaw yn sicrach fydd pan ddaw Crist yn ôl. Dyna i chi gadernu. Dyn ni'n gwybod, mae safle'r Cristion mor gadarn. Mae yna fath awdurdod yn does. I ni'n gallu dweud dyma ddywed gair Duw. O, byddwch chi'n dod, yr rhai sydd yn ceisio. Yr rhai sydd falle o'r diwedd wedi gweld eu bod nhw yn y tywyllwch. Ac mae'n brofiad erchyll, ond mae'n brofiad brawychus, mae'n gallu codi dychryn. Chi ddim yn gwybod beth i wneud. Chi ddim yn gwybod i bale i droi. Chi ddim yn gwybod pwy gredu dim mwy. Ond un peth allwn ni ddweud, dewch at air Duw. Darllenwch ei air. Dewch at Grist, ac y mae gennym air sicrach y proffwydiwr. Hwn, da y gwnewch fod yn dal arno. Megis ar ganwyll yn llewyrchu mewn lle tywyll, hyd o'n i wawrio'r dydd, ac o'n i chodo'r seren ddydd yn eich calonau chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, i ni yn diolch i ti am yr seren ddydd, i ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i fod wedi gwawrio'r unhyneidiau, ac y daw dydd pan y byddwn ni yn cael treulio tragwyddoldeb yn dy bresenoldeb. O Dduw tyrd, gweithio'n rymus yn ein plith, arwain eneidiau at droed y groes, agor llygaid eneidiau, iddynt weld y tywyllwch maent ynddi, ond yna iddynt weld y goleini a ddaw o'r groes. Tyrd, gweithio nawr yn ein plith, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gydawch ni orffen trwy ganu'r emyn yna, emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Duw sydd dda i mi. Emyn rhif 61, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chi oll hyd byth. Amen.